Dainang buhay kang madiskubre kasubong aga sa salog na sakop kang Barangay District 3 San Miguel Catanduanes. Anhawak kang 57 anyos si Rafael Torreja, residente kang Barangay Boton parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Christian Oida kan San Miguel PNP. Huring nahiling ang biktima kasubanggi na naglalakaw sa gilid kan salog pauli sa sendang residensya. Nakainuman subot ang biktima, darakang kabuyungan, posible subot na nahulog si Torreja sa salog as sinabutod. Dapat magtada na pag uli ninda taram nindang matarik ang mga ulian ninda mga pirang meters from the highway mga baba pa madiklom baong well lighted. Tapos nasabayan pa ganing oran mahalnas o mabato napapaslide din minsan pital lang tama lugod. Dugang pa ni Oida sa inisyal na investigasyon mayo sindang nahiling na foul play alagad padagos manggiraray ang sindang pinagigibong investigasyon. Sa crime lab, ini pong provincial forensic unit sa conduct nindang scene of the crime operation sa SOCO processes, no sign of foul play man o struggle on the part of the victim sa body niya. Talagang, pinulbos talaga nindang i-process ito. Wala man sign of play. Mientras tanto, nakuha naman kang kapamilya ang hawak ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.